Мшыбзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны ахьыԥшымра Урыстәыла иазханаҵеижьҭеи сынтәа иҵуеит 7 шықәса. Ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьа иалацәажәон иахьа астолгьежь аҟны. Аҟәатәи аџьармыкьа аҭагылазаашьа шьаҭанкыла иԥсахтәуп, абри атәы иҳәеит Аԥсны Ахада иахьа имҩаԥигаз агәаҭара ашьҭахь. Иахьа имшироуп аԥсуа шәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ, Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла Денис Чачхалиа. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи иҵуеит 7 шықәса. Ари аамҭа иалагӡаны иҟалаз аиҭакрақәа Аԥсны иарҭаз анырра иазкын Москва аҩнаҿы имҩаԥысыз астолгьежь. Уи иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Азантариа, Жәлар Реизара адепутатцәа, Ауаажәларратә палата ахаҭарнакцәа. Иара убас ажәахәқәа ҟарҵеит аҵарауаа, аполитикцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Астолгьежь амҩаԥысшьатәы Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿ. Аԥсни Урыстәылеи еснагь ирыбжьан аиҩызара. Жәытәнатә аахыс арҭ аҩ-жәларак ирымоу аимадарақәа рҭоурых дууп, рдацԥашәа акәзар, иӷәӷәоуп ҳәа азгәаҭан астолгьежь аартуа. Ҳреспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иажәақәа рыла, Урыстәыла Аԥсны аҩызара ацхыраара аҭара еснагь иазыхиоуп, ус иҟан, анаҩсгьы ус иҟалоит. Убри аан иара иазгәеиҭеит, август 26, 2008 шықәса рзы Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра назханаҵа нахыс, ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рыҩаӡара еиҳагьы ишыҳаракхаз. Путь довольно большой пройден, что за эти 7 лет, можно сказать, наши отношения пережили различные этапы. Сейчас мы находимся тоже на, можно сказать, принципиально новом этапе. Это углубление интеграции между нашими странами, выполнение прошлогоднего договора о союзничестве и стратегическом партнёрстве. Иахьа Аԥсны ихьыԥшым иазхаҵоу ҳәынҭқарроуп. Ари аҭоурыхтә ҵак змоу ахҭыс ҟалеижьҭеи иҵит 7 шықәса. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу рацәоуп. Ҩтәылак реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара иацхраауа аиқәшаҳаҭрақәа жәпакы анапы рыҵаҩуп. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба иазгәеиҭеит, Урыстәыла Аԥсны аҿиараҿы ацхыраара ду шыҟанаҵо. Каждый день, каждый месяц, каждый год политическое руководство нашей страны вело борьбу за то, быть нашему государству или не быть. Как оказалось, только итогами войны, к сожалению, этот вопрос не определялся. Именно 26 августа 2008 года вопрос, быть или не быть государству абхазскому, по большому счету, можно сказать, снят с повестки дня. Решен главный вопрос, вопрос нашей внешней безопасности. Теперь вопросы нашего государства, думаю, в большей степени в руках нашего общества и нашей способности, сможем мы её построить или нет. Астолгьежь аиҿкааҩцәеи уи зхы алазырхәызи иҭабуп ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иҳәеит, иагьа шықәса царгьы, шаҟа ҳәынҭқарра Аԥсны зхарҵалакгьы иахьмырԥшкәа, ԥымк рымамкәа ишаанхо аԥсуаа Урыстәылахь ирымоу азыҟазаашьа, зегь реиҳа аамҭа аныцәгьаз, уаанӡа акырынтә ишыҟалахьаз еиԥш, даҽазныкгьы Урыстәыла ахадара Аԥсны адгылара арҭеит, уи хашҭра змам ҭоурыхтә хҭысуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц Аԥсны ахадара рыхьӡала иналукааша аныҳәамш. Урыстәылатәи Афедерациа ахьӡала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара. Сгәы иаанагоит, ари акыр шәышықәса ҳаԥхьаҟа иазгәаҳҭало, ҳгәы шьҭызхуа, ҳусқәа ирыцызҵо ныҳәамшны иаанхап ҳәа. Астолгьежь аҿы иқәгылаз рацәаҩуп, урҭ ражәахәқәа рҿы ахәҭак ахьала иазгәарҭон Урыстәыла Аԥсны ахьыԥшымра ахьазханаҵаз адәныҟа аполитикатә зҵаарақәа зегь рыӡбара шалнамыршаз. Иара убасгьы ирзааҭгылан ирылацәажәан Аԥсни Урыстәылеи реиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара иацхраауа аусеицура аганқәа зегьы. Урҭ ируакуп ҳәа иалкаан Евразиатәи аҭҵааратә дыррақәа ринститут Аԥснытәи аҟәша аусура аиҭахацыркра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иҳәеит, ари ажәалагала Урыстәыла ахада Владимир Путин ишидигало, агәрагарагьы ааирԥшит ари ахшыҩҵак адгылара шаиуа азы. Елана Лашәриа, Акоп Кушьиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада идикылеит ҳреспубликаҿы инхо Урыстәыла атәылауаа аурысцәа ркоординациатә хеилак алахәылацәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ари ахеилак ҳҳәынҭқарра ауаажәларра ирыхәҭакны ишыҟоу. Аиԥылараҿы ирылацәажәеит уи аусура иадҳәалоу азҵаарақәа. Ажәабжь иациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны иқәынхо егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа зегь шамахамзар ирымоуп еидызкыло агәыԥқәа. Аурысқәа ркоординациатә хеилак еиднакылоит 20 000-ҩык рҟынӡа. Аԥсны анапхгареи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи дареи аимадара рыбжьоуп, аха ахеилак иалоу рыбжьарагьы аҳәоу еиқәымшәара аныҟало маҷӡам. Русская община Это часть нашего общества. И хотелось бы, чтобы в нашем обществе в целом были бы процессы, которые будут полезны для всего нашего государства. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит Урыстәыла иалшо ала Аԥсны ацхыраара шазыҟанаҵо. Сегодня многое делается руководством России, непосредственно руководством посольства российского в Абхазии, Семёном Вячеславовичем. И хотелось бы, чтобы многие те вопросы, которые стоят, которые кажутся трудноразрешимыми, но, несомненно, при обоюдном движении навстречу друг другу, многие эти вопросы будут легко решаться. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсны аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхазҵаз Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа аҳәаақәа рыҽшдырҭбаауа. Те отношения, которые складываются сегодня с Россией, в первую очередь, с государством, которое нас признало, государство, которое нам помогает, я больше чем уверен, эти отношения будут ещё более сильнее развиваться. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аурысқәа ркоординациатә хеилак ҳәоу еиқәшәала аусура зегь раԥхьа ишыргылатәу. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иҳәеит, акоординациатә хеилаки ацҳаражәҳәарҭеи русеицура иабзоураны ицәырҵуа апроблемақәа шырыӡбо. Такая встреча не проводилась за последние годы. Это первый случай, и я думаю, что он очень характерным образом отражает то внимание, которое руководство Республики Абхазия уделяет проблемам национальных общин в целом и русской общины в частности. Акоординациатә хеилак аусушьазы ргәаанагарақәа рҳәеит уи алахәылацәа. Иазгәарҭеит ари ахеилак ареспублика ауаажәлар ирыхәҭакны ишахәаԥшуа, рыбжьара ицәырҵуа аҳәоуеиқәымшәара ианаамҭоу аҭыԥ ишықәырҵо. Ицәажәоз ражәақәа рыла, акоординациатә хеилаки егьырҭ амилаҭқәа еидызкыло агәыԥқәеи рыбжьара аимак ыҟамзароуп, зегь хықәкыс ирымазароуп аҳәынҭқарра ацхыраара азыҟаҵара. Иаарласны иазгәаҭоуп аурысқәа ркоординациатә хеилак аизара ду амҩаԥгара. Даур Инаԥшьба, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аҟәатәи аџьармыкьа аҭагылазаашьа гәеиҭарц даҭааит. Рауль Ҳаџьымба адҵа ҟаиҵеит ари аҭыԥ иавганы иҟоу амҩақәа аремонт рзура иаарласны иалагарц. Иара убас иазгәеиҭеит аџьармыкьаҿы иӡбатәу, иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа шырацәоу. Аҟәатәи аџьармыкьа хада азҵаара иалацәажәоижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Уа иҟоу аҭагылазаашьа аԥсахразы изныкымкәа аҽазышәарақәа шыҟаҵазгьы, иахьа уажәраанӡа уи агәынамӡара рызцәырнагоит акрызҭиуа реиԥш, акраахәаразы инеиуа ауааԥсырагьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз агәаҭара хықәкыс иаман аҭагылазаашьа аԥсахразы раԥхьа иҟаҵатәу ахырхарҭақәа ралкаара. Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигоз агәаҭара хацыркын аџьармыкьа иавганы игоу амҩа зеиԥшроу алацәажәарала. Рауль Ҳаџьымба Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа адҵа ииҭеит, иаарласны уи аиҭашьақәыргылара иалагазарц. Уажәы аҵара ҳалагар, нас иаҭахны атрубақәа нықәаҵ. Уи зегь ҳаԥсахит, вот абри ашьҭа ицо, труба ашьҭоуп. Ари зегьы ҿыц ықәҳҵеит, зегьы ааимыхны, уи ауп ҳнызкылоз. Уажәы абри аныҳәақәа 16, 17 абри аалгар, иаразнак ҳалагоит. Ари амҩагьы, нас арахь ибжьало ари Вардани амҩагьы, уа вообще цәгьала иҟоуп иара. Машьына. Иара иакәыршан абас иаалҵны. Давайте тогда вот амш рыла ҳзалагап. Уи ари амчыбжь подготовительный иаҿызаауеит, и амза сентиабр 2-3-нӡа ҳалагоит полностью. Бзиоуп, хәыҷӡак, хәыҷӡак еиҭах абарҭ ҳныҳәақәа ааиаанӡа иара абра хәыҷӡак ахыҽԥша аҭах иаҳзаҟаҵар иԥсахны. Аҳәынҭқарра Ахада иара убасгьы иҳәеит амашьынақәа рыргыларҭа аҭыԥқәагьы шалхтәу, избан акәзар, аџьармыкьа аԥхьа амашьынақәа ахьдыргыло иахҟьаны аԥсҟы зку реиԥш ашьаҟауаа рзгьы амҩаду анысра уадаҩуп. Астоианкақәа аҳәынҭ ҿыц абри аиҭашьақәыргылара урҭ еибыку шәахьаҿу? Уи абри амҩан ахь ихымҩаҿы убра аҭыԥ ыҟоуп, убра ииаганы иаҳҵарц ауп. Нас ара аҭыԥгьы ҭацәон иаҳа, иаҳа иманшәалахон азааира. Рауль Ҳаџьымба аџьармыкьа далалан игәеиҭеит, иҳәеит араҟа амца аҽацәыхьчаратә ԥҟарақәа зегь шеилаго. Уи араҟа аус зуа реиԥш иаҭаауагь рыԥсҭазаарақәа ашәарҭара ишҭанаргыло, аҭирҭа аҭыԥқәа ахьеилачу иахҟьаны амцакра ҟалар, арҭ аҭыԥқәа рахь амца арцәаратә машьынақәа ааишьа рымаӡам. Ари азҵаара иӡбатәқәоу ирыԥхьагылоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Ҳаицхыраароуп, ԥсыхәа ыҟаӡам, избан акәзар, ну, действительно, аиаша азыҳәан аҭагылазаашьа ара избо ала, Иҭабуп иахьеилышәкаауа, азҵаара бзианы иахьеилышәкаауа, на самом деле, ҳгәы иаахәоит ҳара, да, абра 20 шықәса ҳаҟоуп, нас иаабоит. Убри аан аџьармыкьа анапхгара Рауль Ҳаџьымба агәра идыргеит аҭагылазаашьа аԥсахра даргьы ишырҭаху, аха рылшарақәа шеихьымӡо. Аҳәынҭқарра Ахада ишиҳәаз ала, ишьҭыхыз азҵаарақәа рыӡбаразы иоужьхоит аԥара. Ҳара ҳзызхәыцша акрызҭиуа рырманшәалароуп, ақыҭақәа рҟынтәи раалыҵ ааганы изҭиуа анхацәа ракәзар, урҭ аҭыԥқәа рзыԥҵатәуп, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Қыҭанхамҩа аҟынтәи иаауа урҭ хәыҷӡак ԥсеивгагак урҭгьы рыҭан, арҭгьы араҟагь даҽакала нас еивысуа иҟалоит. Мамзар ара зегьы ҳҭыҵәа илаччоит. Агәаҭарақәа хыркәшо, аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аџьармыкьа азҵаара аҭыԥ ишықәҵахо хаҭала дшахылаԥшло. Араҟа иҟоу аҭагылазаашьа ҳамԥсахыр ада ԥсыхәа амаӡам. Анхаҩы уаҩҵас дықәгылан, иара иааирыхыз иҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит акыр аамҭа. Аха уи араҟа иара ахыбра аҟны зегьы иалаӡап ҳәа сгәы иаанагом, избан ҳәан, убри азыҳәан иара аԥыза-министргьы адҵаны имоуп, уаҩҵас абри аамҭа иналагӡаны аҭыԥк азырыԥшаарц, иармарка ҳасабла мчыбжьык ахь ҩынтә роума, хынтә роума, ауаҩы анхаҩы иара азин имазарц иахьиҭаху дгылан уаҩҵас иҭирц иара иааирыхыз азыҳәан. Убри аусура ҳаҿуп. Агьырахь араҟа изызку азҵаарақәа абарҭ амҩақәа иахьа уажәраанӡа даараӡа рҭагылазаашьа цәгьаны иҟоуп. Араҟа ақалақь аиҳабы ишиҳәо ала, ԥыҭк аус азун, абарҭ ҵаҟа абри аӡымҩангагақәа рпроблемақәа уаанӡа иҟаз хәыҷӡак аиҭашьақәыргылара аус азуны, нас уажәы иахьа абарҭ амҩақәа рыҟаҵара. Уи зегьы уахыки-ҽнакала зегьы ҳзыҟаҵом, аха хәыҷӡак абри иҳалшо, иара аџьармыкьа иакәыршаны уаҩҵас амҩақәа ҟаҳҵартә еиԥш, амашьына ргыларҭақәа аҭыԥқәа хазы илхны, уаҩҵас абра ауаа амашьынақәа уаҩҵас еивысуа иҟаларц азы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. 65 шықәса ихыҵит аԥсуа шәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩ, аиҭагаҩ, Аԥсни Урыстәылеи ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла Денис Чачхалиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идиныҳәалеит еицырдыруа ашәҟәыҩҩы ииубилеи, инапы злаку аусқәа рҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Адныҳәалартә шәҟәы ахәҭакахьала иаҳәоит. Шәара иаԥышәҵо шәырҿиамҭақәа рҟны хьтәыра хәыцла иагәылсуеит Аԥсны аҭоурых. Ирацәоуп шәкалам иҵыҵхьоу аурыс шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа реиҭагақәа. Иара убас аԥсуа аҟынтә аурысшәахь. Шәахьыҟазаалакгьы ҳдоуҳатә культуреи ҳмилаҭтә традициақәеи реихаҳара шәнапы алакуп. Шәара аинтеллигенциа иналукааша рхаҭарнакцәа шәреиуоуп. Хәы змам адгылареи ацхыраареи рышәҭоит Москва иҟоу ҳдиаспора ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Еицырдыруа аԥсуа шәҟәыҩҩы, аҭоурыхҭҵааҩ, аиҭагаҩ Денис Чачхалиа инапы иҵыҵит хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәа, адраматә ҩымҭақәа, иара убас апрозатә рҿиамҭақәа. Урҭ рыбжеиҳарак атәым бызшәақәа рахь еиҭаган. Иара убасгьы Денис Чачхалиа ибзоурала адунеи аҿы еицырдыруа аклассикцәа раԥҵамҭақәа аԥсышәала ицәажәеит. 65 шықәса раԥхьа аԥсуа поет Кьыршьал Чачхалиа иҭаацәараҿы диит аԥа. Денис изҳауан дхәыҷы еилҟьаны, илан аҟыбаҩ. Усҟангьы иудырыртә иҟан иаб еиԥш иаргьы аҩра иҽшазикуаз. Аҟәатәи алицеи-интернат даналга, дҭалоит Москватәи Горки ихьӡ зху алитературатә институт аиҭагара афакультет. Анаҩс акыр шықәса аус иуан агазеҭ «Советская Абхазия» аҿы корреспондентс. 70-тәи ашықәсқәа рзы иҭыҵит иажәеинраалақәа реизгақәа «Два неба», «Степень родства» уҳәа, даҽа 10 шықәса рышьҭахь иажәабжьқәа реизга. Денис Чачхалиа ибзоурала аԥсышәала ицәажәеит аурыси анемец классикцәеи раԥҵамҭақәа рфырхацәа. Аурыс бызшәахьы еиҭеигеит Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Баграт Шьынқәба, Кьыршьал Чачхалиа рҩымҭақәа. Аиҭагара Денис иус хаданы иԥхьаӡоит, уи еиҳаракгьы иқәҿиоит. Хыла-хшыҩла даара дмаҷуп. Ҵара дукгьы имам Бадӷа, ламыслагьы кырӡа дкьаҿуп, аха Бадӷа имоуп абӷа. Ибаргәузеи ахҭыԥша Бадӷа, акадифатата дықәтәоуп, илашара ианшьа игәаӡӷа иаҳаҭыраз ҭыԥ дук иҭоуп, акы идыруашәа, абаџ-абаџьҳәа аусқәа ҟәаҟәаны илаижьуеит, аха Бадӷа имоуп абӷа, акы иургьы ианарыжьуеит. Арҿиаҩы илаԥш иҵашәо аԥшӡара нхарц азы иҭыхтәуп ҳәа азиԥхьаӡоит. Убри аҟнытә уажәшьҭа 40 шықәса иреиҳаны иҵуеит апатреҭ ҭыхра даҿуижьҭеи. Уи иалҵшәахеит Аԥсны аԥшӡарақәа знылаз альбом аҭыжьра. Сара спрофессионалым уи аганахьала, аха афотоаппарат скуижьҭеи абас 40-ҟа шықәса ҵуеит. Убри, нас, ихасырҭәаап, убри иагу ҳәа сгәы иҭашәан, раԥхьа убыс ауп ишеибасыркыз, раԥхьатәи аҭыжьра. Ари уажәы ҳаԥхьа иқәу, ари аҩбатәи аҭыжьроуп. Макьана азыҳәан абыржәы ҳаԥхьа иқәу афотоальбом аҿы зегьы-зегьы сара снапала иҟасҵаз ауп. 80-тәи ашықәсқәа инадыркны дынхоит, аус иуеит Москва. Аиҭагара анаҩсангьы инапы иҵеигоит Аԥсны иазку ашәҟәқәа рҭыжьра. Иусумҭақәа цаха ҟаԥшьыла иргәылганы иаагоуп ҳтәыла аҭоурых атема. Лассы-лассы астудентцәа алекциақәа дырзаԥхьоит. Иахьа Денис Кьыршьал-иԥа Чачхалиа 65-тәи имшира азгәеиҭоит. Уажәы Аԥсны дыҟамзаргьы, инапы злаикуаз алагьы ҳтәыла ауп изызку. Аҟазареи аусҭгылареи еилагӡо илшо зегь ҟаиҵоит иахьа аԥсуа культура адунеи аҿы зегьы еицырдыруа иҟаларц азы. Сима Аргәын, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабша аҽны, август 22 рзы, Аԥсны ирылаҳәоуп усуратә мшны. Аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны, аусуратә мшы август 27 иагоуп август 22-ахь. Аԥшьаша август 27 ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Абасала, август 26 инаркны 30-нӡа ԥсшьара мшқәахоит. Август 26 рзы ареспубликаҿы иазгәарҭоит Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара амш, август 28 рзы нанҳәа. Аҵара шықәс ҿыц азы сентиабр 1 инаркны Гал араион Аладатәи ахәҭа иаҵанакуа 11 школ рҿы алагарҭатә классқәа ииасуеит урысшәала аҵарахьы. Уи азы аԥхын мзақәа ирылагӡаны Галтәи аҳәынҭқарратә гуманитартә коллеџь аҿы алагарҭатә классқәа рырҵаҩцәа аиҭазыҟаҵара иахысуан. Маи мзазы Гал арҵаҩцәа рконференциаҿы ишьҭыхын 11 школ рҿы ақырҭшәа мацарала аҵара шымҩаԥысуаз азҵаара. Уи аԥсахразы избан алагарҭатә классқәа иааиуа аҵара шықәсазы ииагазарц аурыс бызшәахьы. Убри азы Галтәи аҳәынҭқарратә гуманитартә коллеџь аҿы еиҿкаан арҵаҩцәа рԥышәа иаззырҳауаз аҽазыҟаҵарақәа. Аиҭазыҟаҵарахь иныҟәоз 40-ҩык арҵаҩцәа иахьа иахысит аттестациа. Амаҭәарқәа зегьы ушьҭа урыс бызшәала иахысуеит, аԥсуа бызшәа иахысуеит, иара убас дара рбызшәа, ақырҭуа бызшәагьы ус иныжьуп предметк ҳәаны. Иазгәасҭар сҭахуп, абарҭ арҵаҩцәа зегьы 48-ҩык ргәы ацԥыҳәаны иргәаԥхеит иахьа аизгьы, есымша иагымхаӡакәа иныҟәон, рҽазыҟарҵон, ирарҳәоз зегьы хәлаанӡа ианырҵон, ирзымдыруаз ҭарыҩуан. Арҵаҩцәа рылшарақәа агәаҭаразы иаԥҵан акомиссиа. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә факультет адекан, апедагогика аинститут аспециалистцәа, аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Алагарҭатә классқәа рҟны аус зуа аиҭазыҟаҵара иахысит ԥшьмаҭәарк рыла: аурыс аҩра, аԥхьара, аматематика, иааҳакәыршаны иҟоу адунеи. Иаҳдыруеит ҩымз рыла иҟаҵоу аус шазымхо, аха иалагатәын уеизгьы убри аҟнытә есааира аамҭа ԥшааны, сынтәагьы ахәыҷқәа рыԥсы аныршьо аамҭақәа ҳхы иархәаны имҩаԥаҳгалоит. Абри иаҳҭахуп иааиԥмырҟьаӡакәан аҽазыҟаҵаратә усурақәа рзымҩаԥаҳгалартә. Аттестациа иахысыз арҵаҩцәа зегьы иранашьан урысшәала ахәыҷқәа аҵара дырҵара шрылшоз рышаҳаҭу ашәҟәқәа. Аҵара аминистр иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиҭазыҟаҵара ԥхьаҟагьы ишеиҿыркаауа, ԥыҭрак ашьҭахь аиҳабыратә классқәагьы урыс бызшәала аҵарахьы ииаргарц азы. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра имҩаԥысит КВН азы ашкол хәыҷқәа рыбжьара Аԥснытәи асуперкубок агаразы аицлабрақәа. Дара еиҿкаан КВН араионтә лига аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аусмҩаԥгатә афинанстә цхыраара анаҭеит аҭелтә еимадара А-Мобаил. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ас еиԥш аусмҩаԥгатә араион аҿы имҩаԥысуеижьҭеи сынтәа хышықәсоуп. КВН азы араионтә лига еиҿнакааит аҿар рцентр Гьуенас. Уи аиҳабы Даур Ҵәыџьба иазгәеиҭеит, зегь раԥхьаӡа иргылан дара хықәкыс ишрымоу аҿар реизааигәатәра, аибадырра, рыбжьаҵара. Даара азҿлымҳара дыԥшуан, дара нас ақыҭа хадацәагьы, дара апедагогцәа, иара нас реиҳабацәа аҿар адгылара рҭахуп, ҳәарада. Абри нас 20 шықәса иҭакны, ҳәарада, егьыҟаӡамызт ҳәа уҳәаргьы ҟалаӡом, аентузиазмгьы ҳаман, иара рцәеи-ржьи уи иалоуп аԥсуара, иҳалшо зегьы ҟаҳҵоит. Ҳәарада, аиҳабырагьы ҳадгылоуп, Очамчыра администрациагьы адгылара ҳарҭоит, иара нас акомпаниа А-Мобаилгьы, ҳәарада, уи еснагь ацхыраара ҳарҭоит уи КВН аганахьала. Аԥхынтәи асуперкубок агаразы сынтәа еицлабуан акомандақәа фба. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ақыҭақәа Ҷлоу, Кәтол, Баслахә, Џьгьарда. Иара убасгьы Очамчыратәи аурыс школи